midagi toimub kolhoosis. Siin on nüüd see kursus, kus oli ka Mikk Titma ja õppisite kõik juristideks. See siin. Jah. Ja see oli meie kolhoosis, see oli Rahingel. Ja meid ei lastud linna, seal oli parasi, kui oli lastehalvatuse karantiin. Nii et me olime ligi kuu aega. Ja jõudsime ka igasuguseid asju seal korraldada. Nii, ka midagi väga meeleolukat? Noh, jah, see on ülikooli kohvik, kus oleme, on meil oleng mingisugune kursega kursõhtor. Henn-Kaarel Hellap, sinu isa oli kõrge sõjaväelane. Jüri Hellat, isa vend, oli samuti kõrge sõjaväelane. Ja isa venna naine oli kuulus kirjanik. Marta Lepp ja sinu suguvõsas on kuulsed hellateid veel. Mida saab inimene ellu kaasa, kui tal on sellised lähisugulased? No, suguvõsa kaasa haaramisega on natukene raskusi, sest tegelikult meie perekonna nimi on ju eestistatud. Me olime Kirsbaumid. Ja siis hellatiks sain selle tõttu, et minu isapoolne vana isa võttis siis hallatu talust endale abikaasa, seal olid hellatid, eks ole. Ja siis eestitamise käigus 35. aastal saime me kõik hellatid, eks. See pilt siin, mis alustab seda albumit, siin ma arvan, on väike Henn-Kaarel koos isaga ja teistega. See on jah meie õnnelik perekond kunagi 30. aastate alguspoolel. Aha, see oled siis sina? Jah, see olen mina. Isa ja? Õde Peata, vend Jüri, vend Arno, ema. Aha. Mis see päritulu tead, see on selline imelik asi, et meil oli selline situatsioon emaga, et me isast peaaegu, et ei rääkinud aastaid ja aastaid. Sellepärast, et me olime saanud vale kirja, omal ajal organitelt, et isa on teadmata kadunud suure isamasõja rindel. Sest kirjast oli meil abi, sest muidu oleks meil kohe ära küsitatud. Sest tegelikult isa ei lasti maha 42. aastal Siberis. Isast ma tean suhteliselt ainult ikka neid esimesi 8 aastat ja kas see suguvõs aega väga palju ei ole minu saatus nüüd küll kaasa mänginud. Saatuses võib-olla mitte, aga kuskil kuklus on ikka mingisugune eelkäijate paine või eelkäijate looming või eelkäijate maailmavaade või kodused olud kas või lastetuba, kui seda niimoodi võib nimetada. Kõrged sõjaväelased, ofitserid, kirjanikud, taarausu, propageerija oli teie isa vend utuste. Milline seltskond, eks ole? Mida see kaas annab? Jah. No ma arvan, et ilma selle seltskonnata ja ilma võimaluseta väikses peast hakata raamatuid lukema, ma siin praegu ei oleks. Aga väga palju on ka minus kange kaelsust alati olnud. Nii et kui mulle midagi väga sisse tahetakse sööta, midagi ma peaksin väga tähelepanelikult omaks võtma, siis ma hakkan peaaegu kohe vastu alati. Võib-olla negativism on õige seda öelda. Ta ei ole väga silmapaistav ja enda meelest ma püüan seda vältida, aga ta toob aegajalt niisugused situatsioone, mis ei peaks tekkima. Esimesed 8 eluaastat saite hingata esimese Eesti Vabariigi õhku. Milline see õhk oli? Väga mitmekesine, sest et kõigepealt minu Tallinnas elamine. Suvitasime maal, isa sai auhinna talu, teatavasti Kannikma talu. Siis suved veetsime seal ja suvitasime teinekord Pärnus,
seegi päris mitu aastat. Nii et õhkkond perekonnas oli väga selline, ma ütleksin tagantjärele muidugi nostalgiliselt meeldiv. Sest vennad olid mõlemad minust vanemad. Vanem end oli 10 aastat vanem, Arno oli 4 aastat vanem. Ja mõlemad olid vestholmlased ja siis sattusin mina ka Vestholmi lõppude lõpuks. Õhk oli vaba. See oli suur asi, sest et vabadust hakati nüüd koolis natukene distsipliini looma. See oli võrdlemisi karm kooli, seal õpetati käitumist. Nii esimesest hetkest peale, kuidas sa pead oma vormimütsi kandma ja kuidas sa pead kaas vormimütsi kandit teretama. Noorem ikka vanemat ja noh, õpetatest ei rääkimata. No tähendab käitumisele. Ma panen igatahes väga rõhku, olen pannud kogu aeg. Ja mind hirmsasti eksitab, kui ma satun mingis matslikusse seltskonda, kus ma ei oska olla. Ja kus ma tunnen ennast väga halvasti. Nii et selline teatav väärikuse vajadus on ilmselt ikka juba lapsepõlvest peale mulle sisse kirjutatud, süstitud ja annab tunda. See on siis kuulus Wikmani kool nii-öelda? No jah, Wikmani kool. Aga kas Jaan Krossi vastavast romaanist vaatab vastu sulle tuttav kool? Vaatab ja ei vaata ka. Ega minu kokemus ei olnud nii suur kui tema. Minu vanem end oleks sellele vastanud täpselt, et see on Jaan Krossi aeg. Sõda ju teatavasti hakkas 39, oli juba 39, ma läksin kooli ka. Ma austan Vestholmi kooli väga. Iga koolipäev algas palvusega. Tingimata terve kool võttis sellest osa. Meie perekond oli küll ateistlik. See oli mu vanaema teene, tema oli suur ateismi propagandist. Sinu isa oli sõjaväelane ja 30. keskel oli Eestis sõjaväelastel mitmesuguseid valikuid. Sinu isa ilmselt oli siis Pätsi ja Laidoneri leeris. Absoluutselt. Sisepoliitika ja vastuolud vapsidega, kas see jõudis üldse teile koju? Siis ma olin natukene noor. Ma tean, et isal oli sellega tegemist, aga vapsidest meil üldiselt pikka juttu nüüd küll ei olnud. 40. aasta toimus siis väga traagilisi sündmusi sinu peres. Isa viidi, onu viidi. Kuidas see aeg õnnestus üle elada? Isa viidi 41. See jagala laagrist, nii nagu ofitserid viidi. Aga me olime talus ja ema, kes oli tegelikult harjunud olema suur ofitseri proua ja isa tema eest väga hoolitses ja ta ei teinud põhimõtteliselt selle aja jooksul midagi, korraga osutus talu perenaiseks. Ja siis terve meie perekond oli siis keskendus siis talule ja pandi Viljandi maa gümnaasium, tähendab see oli Viljandi teine keskkool, seda aegu pandi sinna kooli. Viljandisse saime korteri, see oli meile ka üks sellest ajast, kui isa oli Viljandis veel ohvitser, sellest ajast oli tuttav, oli Mats Kõiva oli tema nimi, selle mehe nimi, kelle majas oli. Ja seal oli siis, see oli natsionaliseeritud, sinna pani igasugused inimesi elama ja siis me saime kuidagi siiski omale kahetoalise korteri. Meid oli palju selles kahetoalise korteri, järjekordselt. Ja väga külm oli. Seal ma õppisin igatahes puid saagima ja lõhkuma. Sest tuli kütta, see oli minu ja minu ajapaja teise Hennu, Henn Vilbaste ametis, me kahe mehe saega. Kaklesime teine teisega, kui ma kumbki arvas, et tema ei ole süüdi, et saagi liigu.
No saa küll lihtsalt nürida, ei saanudki eriti liikuda, aga siis me tegime need puud ikka valmis ja puid ma armastan lõhkuda sellest ajast peale väga. Viljandis veetsid sa ka Saksa okupatsiooni aja. Jah. Kuidas Viljandis möödus? Ma ütleksin, et suhteliselt meie jaoks rahulikult, aga see okupatsioon tegime sellise kummalisi asju. Oli ju toidupuudus oli mingisugune ja siis koolis organiseeriti niisugune asja, et ükskord nädalas saime me saia pätsi ka üks, aga see tuli pagari töökojast ise ära tuua. Terve koolitäis poiss läks pagari töökotta ja tuli sinna saia pätsidega tagasi. Sealt toi koolimaja selle vahe oli peaaegu kilomeeter. See oli selline ühisüritus veel. No niisugused imelik asju toimus. See on Kannikmäe talu muide. Mis isa lanti? See, mis isa lanti, kus ma karjapoisi põlve pidasin ja kus me elasime üle okkupatsioonid. Aga mis sellest tänaseks on saanud sellest talust? Sinna püstitati mul isale mälestuskivi. Need talu on olemas ja kivi... Talu on olemas, ainult et seal oli suured laudad ja ka muud asjad ja need lamutati maha, aga talu on olemas. See mees peab vist päris korralikult seda talu. Aeg muud, kui läks, sõda lõppes ja ka kolm sõjajärgsed aastat sa olid Viljandis. Kas siis vaenamine sinu perekonna liikmete vastu jätkus? Ei vaenamist ei olnud, me olime suure isamasõja rindel kaduma läinud kõrge ofitseri perekond. Miks oli vaja organitel tekitada selline valekiri, nagu oleks siis sinu isa langenud rindel? Seda küsi organite käest. Mina ei tea seda tänase päeva, nii ta rehabiliteeriti alles 96. aastal. Ja kurioossel moel siis vale dokument muutis teid, meie pered siis ütleme sangaripereks. See hästi vallas ei maksnud. Vald tahtis meid kangesti kulakuteks teha. Ja kaks korda tehti meid kulakuks ja kaks korda võitles tänu sellele kirjale ja käis ka karutame jutul ja kus ta kõik käis. Ja õnnestus tal siis jälle vabaks saada. Aga siis pandime talule niisugused maksud peale. See oli juba täiesti võimatu ja siis ühel päeval ema nägi veel vaeva, et karja kuhugi ära sokutada. Ja meil oli tõukari väga hea tasemine tõukari ja siis ei tahetud seda siia ka sinna võtta üldiselt, aga kuidagi siiski ta läks mingi masintraktori jaam, kes ta siis kennad siis kuidagi võttis. Ja meil tulime sealt niimoodi pool salamisi ära nii Viljandisse esialgu ja siis... Jätsite lihtsalt selle talu, kus see ja teine? Jätsime talu, kus see ja teine ja mis me kaasa võtsime, seda oli väga vähe. Ahaa, mehed püssidega. See on nüüd Viljandi teine kesk, on 47. Jah, meil oli selline tore venelane, kes viis veets püssi laskma. Seal oli lasketiir väike olemas valvu ajal. Need olid need õhupüssid, millega võis? Õhupüssid, jah. Ja siis me lõputsesime muidugi laskime elektripostidel isolaatoreid maha, kuni peale tuldi meile jälle. Kas need nimetati kannudeks? Nimetati kannudeks küll. Elektrikannud, jah. Ja siis Tartusse peagi? Kuna õde läks Tartus mehele ja neil oli üsna suur korter Tähe tänaval. Kõigepealt sain mina sinna, kui ema tuli koolivahe ajal Tartusse mind vaatama. Viljandis oli ta veel. Ja seda aeg oli esiküüsitamine. 49. märts? Jah. Õemees oli pandud vangi juba enne seda. Tal oli mõttes 25 plus 5, kuna laulu- ja muusikamees oli õemees. Ühe sõbra sünnipäeval nad siis laulsid keelatud laul ja keegi see andis kohe üles. Tallinnas saadeti siis asumisele ja sinna ta jäi ja suri. Õde saatis talle veel viiul järele tema palvel. Aga õde jäi siis ikkagi pääses plehku? Õde pani plehku.
vanaema ja kaks last viisime igaks juhuks keldisse, sest kogu aeg käisid need autod, käisid edasi tagasi, meie seaduse, et midagi on oodata. Ja siis nad tulid. Mina olin voodis, magasin ja meie oleme hellatid, nende nimekirjas sellised asju ei olnud. Aga õed olid lumid. Võeti need kaks õde, nad olid pikad, ka peaaegu sinu pikkused, sellised vanatudrukud, Hille ja Enna. Ja võid nemad ära ja nad tulid tagasi 56. aastal. Aga sinul endal algas juba vaikselt selline töömehe põlv. Töötasid 2 aastat abitöölisena Tartu linna peaarhitekti büroos. Mis see töö siis tähendas? See oli kõige labasema latimehe töö. Kõik linna need vulkanisatsiooni kaevud ja olen ma lahti kiskunud ja ära loodinud. Ta vend oli enne mind, oli seal büroos tööl ja vend oli väga hea joonestaja ja teda hinnati kõrgelt, aga ta käis ja läks tuberkuloosi sanatooriumi. Ja siis sain ma natukene ülendust, hakkasin vennatööd ka tegema. Seda aegu tehti individuaalide projekte. Tähendab olid tüüpprojektid ja neid siis kohandati vastavalt ehitaja soovile. Ja siis see arhitekt tegi mulle selle joonestuspaberi peal selline projekti valmis. Mina tegin kalkale seda ümber. Joonestain, see oli tasuv töö, sest see oli haltuura, see ei olnud ametlik töö. Seda ma tegin oma vabast ajast öösiti teinekord. Aga no siis ma olin juba üliõpilane seda aegu, kui ma seda tööd tegin, et vahepeal ma jõudsin sõjaväes ära käia teatavasti. Just aastal 51 kutsus sõjavägi. Jah, kutsus. Milline oli siis Nõukogude armee siis Stalini aja kõrgperioodil? Võt, mina sattusin väga heal hetkel sinna sõjaväkke. Ja seda ka tänu peaarhitekt Matteuse soovitusele. Ma mõtlesin küll, et lähen nüüd tuttavaid tohted, oli selle umbes. Oli. Et lähen, katsun kuidagi vabaks saada, et käi ära. Et siin on vastu tuntaks juba huvi täitukomitees, et parem kui sa teed selle ära, et muidu võib palvasti minna. Saadeti tööpataljooni. Tööpataljon oli Moskva all. Väeosa 666 muide. Meil oli Eesti poiste kamp oli üsna suur, aga seda hakati laiali ajama. Pika peale naisi algu olime väge täis, lausime oma Eesti laule, rivi laule. Kuni millen see ka ära keelati, siis püüdsime vene laule kuidagi moodi laulda. Poisid ei osanud vene keelt. Mina oskin kõige rohkem vene keelt. Loendustel ei suutnud keegi välja öelda nime. Minu nime ka ei suudetud välja öelda. Gengelat öeldi ja gengelat. No mina tegin kohe selgeks neile, et ei ole mingid gennega genned, mille gengelat. Siis aeti mind polgu kooli. Meil loeti igasugused asju. Mina sain näiteks teise järgu betoonitöölise dokumenti sellega kaasa endale. Kuigi betooni ma ei näinud selle asemel, ma asfalteerisin mingisuguse kuuri põranda ära. Aga jah, see, ja siis mid saadeti laiali. 6 kuud oli ja siis pandi meile pagunid peale. Enamasti sõid noorem seersandin, minule pandi mille pärast 3 riba peale seersandiks tehti. Enne seda mõned meed said jefreitoriks ka veel, seda au mulle ei olnud. Jefreitor oli midagi jubedat. See oli selline keelekandja ja selline tore asi. Ja saadeti Saratu vastalt kaldal, see oli Engelsi linn. Siis oli mul kõige ilusam elu pärast seda paar kuud. Volga kaldale oli väeosa puuladu. Pandi teise poisiga meid seda ladu valvama. See oli tore elu. Elasime telgis, siis ümberkaudsed naised läksid hommikul turule. Meie aitasime laadida arbuuse ja meloneid ja muud kraami.
sinna paadi peale. Nemad lahked inimesed muidugi andsid meile ka ja siis neil oli Volga veiniks, nad nimetasid seda ämbritega, mõõdeti seda. Meil oli ämbrus, Volga veini oli olemas. Tundsime nii hästi nagu härrad. Et see oli väga lõbus. Aga no siis rühma ülema kohustus pandi mulle kaela nii nagu nalja. Õnneks oli läheduses oli metsatukk, marssisime sinna Olega, siis oli perekurs, suitsutund, tõmbasid suitsu, marssisime lauldest tagasi, no siis tuli seal natukene rivi teha, eks ole, kõik napra, voojana, levokru, komm ja kõik see asi saine selgeks ikkagi. Pildid on kusagil albumis vist. On poisid fotograafi juures käinud, lasnud ennast pildistada, siis Lutse mu truugu on kirjutanud, eks mulle ta. See oli muidugi puge. Ja siis nad tõid mulle, no Ukraina saadeti neile järele pakkidega pekkis. Ta Ukraina pekkis, see oli suur asi, saalon, nimetasid see siis. Aga no edasi seltsime Stalin suhtes ära surra. Nii, kuidas sõjavägi reageeris sellele? Meil oli valmisolek number 1 tekkis silma pilkselt. Ühesõnaga loogika oli selles, et Stalin on surnud ja tuleb valmis olla tuumasõjaks. Ükskõik milleks, jah. Ja no sõdur siis. No me olime ikka tööpatt. Meil ei räägitud midagi, aga no ofitsiad oli kähmi täis. No meil oli klubi valmis saanud ja siis võeti kõik rahvas sinna kokku, kõik lõritasid nutta. No mina püüdsin ennast võimalikult varju hoida ja et naer peale ei tuleks. Ma tegin ka niimoodi, vaatasin niimoodi õnnetult alla ja niimoodi ta oli. Nii, aga siis viidi Koola Poosaarele? Meie seesandid siis olime niisugune seisus, et tantsime nad tööjuhatajatele üle. Ja siis läksime ise niimoodi kasarmusse vaikselt nii rahulikult. Ja no seal oli üks tore eestlane, oli Kohtla-Järve poiss, oli Eino Anton. Tema oli endale magusa kaasal üldse eestlane, oskis väga hästi häid kohti. Leivalõik oli eestlane ja tema oli väeosa saunamees. Mäe all oli saun. Ja seal siis saunatati. Õhtul panin poisid magama, läksin tema juurde sauna. Ja meil oli seal lahes, oli kala, oli piisavalt. Tegime väikselt kalad. ja noh, tema oli muidugi viinamees ka. Ja siis noh, õnnestus tal käia Murmaski. Murmask oli üsna lähedal. 20 kilometrit. Aga noh, õhtune loendus, mina kannan ette, et Seena mest, viimane ka üks mees on kohal. Teda ei ole olemaski, ta kurat võeti kinni Murmaskis. Vaat see oli ainukene kord, kus ma oleks äärepealt kartsa sattunud. Muidu seda minuga siiski juhtu. Ma olin suhtel, ma ei tea, kas ma olin lojaalne või oli ettevaatlik või mis asi see oli. Aga lõpuks ikkagi riigil oli sa vastu nii palju usaldust, et tahtis sind panna ka Leningradi ofitseride kooli. Seda nad tahtsid. Nii, miks? No neil ei olnud kedagi saata. No ja mul oli tegelikult, nad kirjutas, et mul on keskharidus tegelikult mulle. Ma 10. klassist läksin ära, nii et mingit keskharidust mul ei olnud, aga ma ütlesin vabalt, et keskharid on üks ja kahega. Ja no need keskharidusega mehed, neid oli sõrmidel kokku lugeda või väeosas, kui meil üldse oli. No läksime just kolme mehega või palju meil siis oli. Siin Leningradi ja kohe silmapilkselt ma ütlesin, ma ei taha siia jääda, ma ei taha endale mingit paguneid, mitte mingil hinna eest. Aga miks? Püha jumal ofitseriks, vene ofitseriks minna, 20 aastaks teenima. Väga rõõmustav perspektiiv. Mis kahes komisjonis mul lasti käia, siis saadi aru, et ma olen loll. No mis parat? Aga lõpuks ei ikka sealt ka tulema Tartusse? No lõpuks oli jah, vene riik on tohutute võimaluste. Ja siis Tartus oli oodatud, nagu olin, ja ma sain kohe vanem tehnikuks või silmapilkselt ühendas härra Matteus mind. Siis tead sa, mis asi on
arvutusmasin Felix. Ole kuulnud? Olen kuulnud. Näinud ei ole? Mändaga. Ah, selge. Ja kärinal just need asjad tuleb paika panna, siis vändad ühtepidi ja teistpidi ja ma sain endale kaela projektide eelarvete kontrollimise. Võntamise eest sain raha, nii et vähe ei olnud. ja nii allkirja kirjutamise sain endale selgeks. Ma saan ilus allkirja eelarvele ja kogu projektile igale lehele. Ma ütlesin, ma ka allkirja andma, et ma olen seda asja teinud. Ja siis ma käisin ju pärast sõjaväge õhtukeskkoolis. Väga kena inimene oli direktor Jürimäe. No, mul oli teatavasti 10. klass pooleli. Aga sellest, kes on sõjaväskend mees, et lähed viimases klassi. Vello Lätik muide oli minuga ühes klassis. Selles samas Treffneri koolis. Käisime, siis ta ei olnud muidugi Treffneri kool seda aega. Siis ta oli esimene keskkoola. Nurga taga oli klass eraldi, nii et sinna võõrad ei puutunud. Et mõnelgi noorherald oli tahtmine ära minna, siis saaks läks läbi akna. Sest ukse peal oli siiski mingisugune selline kontroll kogu aeg olemas, kes vaatas, kes tuleb, kes läheb. Ja õppisin pagana hästi. Ma hirmsasti kartsin seda matemaatikat. No 10. klassi matemaatik on tegemata, trigonomisteetriast ei tea mitte midagi. Jumal taas, stereomeetriast jagas mu pea silmapilkselt. See oli minu leib. Ja jälle väga head õpetajad. Oli linna pealt kokku korjatud, välja arvatud eesti keele õpetaja, kes oli... Seda meest on kiidetud ka, aga ütleme, et õpetaja tölp oli. Ja mul oli vedanud, sest et ühe eesti keele õpetaja nimi Viljandis oli Muna. Tema nimi oli, päris nimi oli Tölp. Ära Tölp laskis meil kirjutada kirjandi. See oli Aadu Hindi Tuulisest sannast. Olin üsna selline vilutud sohitegeja juba. Otsin loomingust ühe vastu artikli ülesse. Mugandasin seda jõudu mööda. No ja siis tulemus oli see, et õpetaja Tölp oli nii tore, et nad kaks väga head tööd on. Vello Lätikul ja Elatil. Need mehed jõuavad kaugele. Ja tema teenid selle juures oli väga väikest. Sest ülikooli sisseastamise eksamitel. Oli selline õnnetus jällegi. Mul piletis oli 3 punkti. Esimene punkt oli Tšehhovi Kirsiaed. No, seda ma teadsin jumalikult. Siis jäi sinna istuma üks daam. Mina läksin tema juurde, see oli lausanalüüs. Võhku. Ma tean alus ja öeldin, mis asjad need muud on. Ei tea. Teine õpetaja küsib, et mis me selle Elatiga teeme. Ta ei tahtnud mulle vastata. Kardaev ütles läbele, Elat, Elatile paneme vihje. Palju on jälle läbi saanud. Aga kus see luuletuste kirjutamine alguse sai? Esimese luuletuse ma luuletasin maal vasikale. Mul igal lapsel oli oma vasikas, mul oli ka. Ja siis ma tegin talle ühe 4-reaalise luuletuse. No tegelikult saigi ülikoolis ikka jälle see põhi all. See oli ülikooli leht. Oli see, kes töötas hea meelega minuga. Ja seal oli kirjandusvõistlused olid, siis ma olin seal 2-kordne laureaat, nii hästi luule kui ka proosa alal. Ma olin Paul Erikust eespool sellel hetkel.